Buenos días a todos y a todas. Hoy estamos aquí en la radio de tu cole, la radio de Santa Cruz de Mudela, y hoy tenemos a un invitado muy especial, así que vamos a darle un fuerte aplauso todos al señor Vicente del Bosque. Buenos días, Vicente, te tuteo. Buenos días chicos. Bien, sobra la presentación. Iba a hacer una presentación extensa diciendo todo lo que has ganado, pero yo creo que es que todo el mundo te conoce y creo que hoy es un día en el que no venimos a hablar de fútbol. Hoy es el día en que venimos a hablar de algo más importante, porque hoy es el Día de las Personas con Discapacidad y estamos encantados de contar con tu presencia para que nos puedas aportar tu visión personal y sobre todo a los niños y niñas que creemos que es importante que en su futuro tengan una inclusión real y un trabajo real. Así que van a ser ellos los que con sus ideas y sus preguntas te van a entrevistar, no yo, con lo cual, si te parece bien, le damos paso a la entrevista. Bueno, pues dejarme primero que os diga que os salude a todos, que espero que sea una conversación entretenida y que sea didáctica, que os interese. Espero no decir nada que no os digan vuestros padres, que no os digan vuestros tutores, vuestros profesores, vuestros entrenadores deportivos, en fin, con toda la gente que en los distintos ambientes os rodeáis, pues espero que yo no os diga nada distinto a lo que normalmente os suelen decir, o sea, que el discurso mío sea muy parecido al de vuestros padres. Genial, pues empezamos, Carlos, cuando quieras. En nuestro cole estamos trabajando la Semana de las Discapacidades. ¿Cómo nos explicarías lo que significa tener capacidades diferentes? Bueno, pues yo creo que es muy fácil, o por lo menos es mi opinión. Todas las personas somos diferentes, tienen capacidades diferentes. Unos tienen un mayor nivel, otros menor, pero todos somos diferentes. Como me imagino que va por el asunto de las capacidades diferentes por las personas con discapacidad, a mí me gusta decir personas con discapacidad. No está mal decir personas con capacidades diferentes, no está mal, pero me gusta decir a las cosas por su nombre, y es decir que son personas con discapacidad, sea visual, sea intelectual, sea del oído o sea motriz, en fin, son personas con discapacidad y nada más. En mi caso, como sabéis, tengo un chaval con discapacidad intelectual y lo digo con toda la normalidad y es que es así. O sea, él mismo en algunos momentos, papá, porque yo soy una persona con discapacidad intelectual, se da cuenta perfectamente, no pasa nada. Lo más importante yo creo que es las cosas por su nombre, pero sí es verdad que el lenguaje es muy importante. El lenguaje que utilicéis para definir a unas personas siempre es difícil, o por lo menos hay que tener esa sensibilidad para aquellas personas que tienen una discapacidad. Su hijo mediano, Álvaro, nació con síndrome de Down. ¿Qué significó para usted y su familia? Bueno, pues si quieres que vaya al principio de todo, pues un shock, un momento demoledor, ¿verdad? De pensar que era casi una tragedia. Luego te vas dando cuenta, como veréis, de que no es ninguna tragedia, al contrario, lo hemos tomado todo con absoluta normalidad. El nacimiento fue de una tristeza inicial grande y nos empezamos a hacer varias preguntas. Él ya tiene 31 años y nos hemos hecho varias preguntas, las dos primeras nada más nacer o al poco tiempo de nacer, y luego una tercera que ahora os lo diré. Mira, la primera pregunta que nos hacíamos, que ¿por qué nos ha tocado a nosotros? ¿Por qué? Decíamos. Bueno, al poco tiempo dijimos, ¿y por qué no nos va a tocar a nosotros? ¿Verdad? Y en tercer lugar, ahora nos hacemos, ¿qué haríamos nosotros sin Álvaro? Sería imposible entender la vida sin él. Por tanto, como veis,
Han sido años, bueno, pues de trabajar, de seguir una ruta que al principio éramos absolutamente ignorantes de lo que teníamos que hacer, pero nos fuimos apoyando en profesionales y hemos dado los pasos necesarios para que su integración social, que es la más importante de todas, pues se haya producido. Ha tenido una integración escolar, como podéis suponer, en un colegio inclusivo. Hemos tenido una integración laboral también, una integración familiar y, por supuesto, una integración social. Y hemos ido dando los pasos que creíamos que eran los mejores para él. Puede ser que en algunas cosas no hayamos acertado, pero en la mayoría estamos muy contentos de cómo nos ha servido, por ejemplo, la etapa en la que estáis vosotros de la integración escolar. Para nosotros fue vital el acertar con el colegio que llevamos a Álvaro. ¿Cómo es Álvaro? ¿Es Álvaro futbolero? ¿Quién es su jugador favorito? Bueno, vamos a ver, él sí es futbolero, ¿no? Y además es que hemos también esa integración que deportiva o no deportiva la hemos llevado a los últimos límites. Él juega en un equipo del colegio donde él iba antes, al Sagrado Corazón, participan todos en un campeonato, se sienten pues partícipes y unos deportistas más y tiene todos los beneficios que vosotros podáis tener del deporte y ellos obtienen el mismo beneficio, ¿verdad? Y me preguntabas que si tenía algún ídolo, ¿verdad? Pues él normalmente es del Real Madrid, aunque ha tenido etapas que ha ido pasando de un lado a otro, pero también porque tuvimos la relación que teníamos con la selección española, pues él venía conmigo y los jugadores del Barcelona les trataron muy bien siempre, le tomaron muy cariño, los Xavi Hernández, los Piqué, los Sergio Busquets, esto pues al final se hizo un poquito del Barça, pero bueno, de momento lo hemos reconducido al Real Madrid y ahora pues es un seguidor más del Real Madrid como tiene que ser, pero también con el máximo respeto a los jugadores del Barcelona que en aquel momento fueron sus ídolos. ¿Qué es lo más importante que has aprendido de tu hijo Álvaro? Bueno, pues no lo sé. La vida yo creo que nos va dando cosas para irnos formando como personas y yo creo que me ha dado esa, no digo serenidad o ese equilibrio emocional que toda persona debe de tener. Yo creo que te hace ver las cosas con otro sentido. Nos damos cuenta que en la vida, sobre todo los mayores, somos muy cabezotas y queremos llevar siempre razón y queremos siempre llevar razón, que nuestra opinión sea la que valga, no sabemos escuchar y yo creo que os recomendaría que es muy importante el saber escuchar y el ser un poco tolerantes con los demás. Yo sé que eso lo vais a ir aprendiendo con el tiempo y seguro que vuestros profesores también lo dicen, pero siempre estamos en una sociedad complicada. Y con Álvaro, pues la verdad que nos ha pasado lo mismo que a cualquiera de vosotros, ¿eh? Y, en fin, estamos muy, muy orgullosos y de su convivencia y de su función en la actualidad en la sociedad y en la familia. ¿Qué ha estudiado su hijo Álvaro y en qué trabaja? Pues mira, esa integración laboral lo llevamos al extremo. Había en la Comunidad de Madrid un proyecto que se llamaba, no sé si sigue todavía vigente, que se llamaba el Proyecto Estela. Nosotros siempre fuimos a la Fundación Síndrome de Down de Madrid también y la que nos ayudó para integrarles laboralmente. Y hizo su formación y ahora trabaja en Ilunio, que es el del grupo de la ONCE, que por cierto la ONCE siempre es una entidad, una institución que está preocupada constantemente por dar trabajo a toda la gente con discapacidad y no solo a la falta de visión, sino a todos, y estamos encantados de que esté trabajando. De hecho, en este tiempo, desde la pandemia para acá, solo trabajó un mes cuando se abrió, pero le han dado ahora de baja porque es de alto riesgo, él es diabético y tenemos que tener un poquito de cuidado y la jefa de él pues le ha dicho que es mejor que se quede en casa y que hasta que no pase nada, porque toca muchas cartas, muchos documentos, va por todos
por todo el edificio, es un edificio de 15 o 20 plantas, y va por todo repartiendo las cartas y recogiendo la valija de todos. Y entonces ahora está sin trabajo y no os podéis imaginar lo mal que lo pasa, porque él quiere trabajar, él quiere sentirse integrado como hace su hermano mayor y como hace su hermana pequeña. Pero bueno, él también es consciente de que es bueno para su salud de que no vaya a trabajar. ¿Cómo le gustaría imaginarse el futuro de Álvaro? Bueno, eso siempre nos lo estamos imaginando. Es difícil que no pensemos un día en qué va a ser, que afortunadamente pues seamos nosotros los que faltemos antes que él, y estoy seguro que con sus hermanos va a ser pues igual que nosotros. ¿Qué dirían los papás y mamás ante la noticia de tener un hijo con capacidades distintas a los demás? Pues seguramente, y de hecho mi mujer ha participado mucho en lo que es el recién nacido, cuando aparece un niño de síndrome de Down y van a la asociación, pues qué mejor que darle el testimonio de uno de los que, cómo lo ha vivido él, y ir rebajando ese momento de dificultad, de disgusto tan grande que aparece, y poco más o menos pues le contaría las cosas que os he contado a vosotros, que no es ninguna tragedia, pero que se van a ir dando cuenta ellos por paso a paso de que va a ser un chaval más y va a ser un chaval que pueden lograr muchísimas cosas. Dentro de esa discapacidad intelectual logran muchísimas cosas y pueden hacer todo prácticamente como no, todos los demás. ¿Puedes contarnos cómo es su día a día? Pues su día a día es muy sencillo, vamos. Él no, ahora, por ejemplo, en la pandemia que hemos estado en casa, como todo el mundo, pues ha tenido una rutina positiva, pues ha hecho de todo, se ha entretenido, no se ha aburrido, y pues ha hecho desde algo de ejercicio físico, algo de dibujar, le gustan mucho las mandalas, en fin, es que es unos dibujos que son didácticos y al mismo tiempo son muy relajantes. Y hemos tenido una convivencia estupenda, pero si nos trasladamos el día a día de cuando trabaja, pues es a las 7:30 de la mañana levantarse, no tiene problemas para levantarse, no es perezoso, se levanta el primero, se afeita, se limpia, se asea y sale de casa como un pincel. Y se va evidentemente le llevo yo, que soy su chofer, y le llevo todos los días al trabajo. Y por la tarde a las 2:30, o sea, está de 9 a 2. Y a las 2 le voy a buscar y le traigo para casa, come, y luego por la tarde pues tiene la actividad que imagino que vosotros también tenéis, pues deportiva o de fotografía o de otras cosas que su madre pues siempre le tiene apuntado, le tenemos apuntado en todo. Ha hecho pádel, está haciendo fútbol, ahora parado por el motivo de la pandemia, y sobre todo es un gran nadador. Y 2 días a la semana me parece que va a natación, 2 días iba al pádel y 2 días va al fútbol, 3 días, porque o sea, no tiene un día libre. Y ese es el día a día de él. Ah, bueno, y por la noche, antes de cenar, se ducha, vamos, bien en su pijamita a cenar, y ya a la cama, y cae y duerme estupendamente. Normal, vamos, completo el día. ¿Cómo? El día completísimo. Sí, lo tiene. La verdad que no tenemos. Ahora, por ejemplo, en este tiempo de la pandemia, que no puede ir a trabajar por estar de baja, pues aquí dentro del edificio pues tenemos un espacio para movernos. Le hemos puesto un entrenador personal y hace algo de ejercicio físico durante 1 hora, pues mezcla de todo, pues desde lo que se puede hacer individualmente, todo ejercicio físico, hasta incluso boxeo, por ejemplo, vamos, para mantenerse, y porque él es muy importante el ejercicio físico. Para todas las personas es importante, para todas. La parte de alimentarse físicamente, pero también es importante porque para él el nivel de azúcar no puede subir mucho y tiene que tenerlo muy controlado.
¿Cuál ha sido el momento más emocionante de su carrera? Pues mira, podréis pensar, pues hombre, las veces que ha ganado, si hemos ganado 2 Copas de Europa o hemos ganado el Mundial o una Eurocopa, pues ese siempre ha sido el momento, el momento. Pero yo me quedo con un momento muy largo. Fueron 36 años en el Real Madrid. Llegué de niño y salí de mayor ya, con 53 años, llegué con 16 y fueron los años que me siento muy orgulloso de haber permanecido tanto tiempo en una entidad que me preparó para jugar al fútbol y me preparó para ser como soy, y de lo que me siento pues muy orgulloso. Eso ya veréis vosotros cuando salgáis de este colegio, cuando tengáis trabajo, cuando os dediquéis para lo que os habéis preparado, ya veréis cómo os vais a acordar del pupitre que tenéis, de los amigos que tenéis, de todos. Y a mí me ha pasado durante 36 años, pues para mí ha sido una experiencia absolutamente enriquecedora. Durante esta semana estamos aprendiendo mucho en torno a la visualización de personas que viven con distintas capacidades. ¿Qué puede decirnos usted sobre esto? ¿Qué importancia tiene? Bueno, pues yo creo, os decía antes que Álvaro ha ido a un colegio de integración y dentro de su clase, que no me acuerdo cuántos serían, pero a lo mejor 20 o 20 y tantos, es que no sé el número exacto del colegio, pero iban uno o dos con su respectivo apoyo y participaban como uno más en una enseñanza inclusiva y participaban como uno más en el colegio. Y yo creo que era tan bueno para ellos o muy bueno para ellos, porque además la gente, los niños y los mayores aprendemos un poco por mimetismo. ¿Sabéis lo que es mimetismo? Por copiar un poco de lo que hacen los demás. Y para ellos era muy bueno. Pero también era muy bueno para los demás chavales, para los demás chicos que compartían con ellos las clases. Porque ellos, creo que ellos se daban cuenta, como están tratando desde el colegio vuestros profesores, de que os deis cuenta de lo importante que es convivir con chavales con discapacidad. Y eso yo creo que lo que estáis haciendo aquí vosotros, él lo hacía con sus compañeros todos los días. Era un ejemplo para todos los días para él. Iba limpio, aseado, peinado, en fin, como tiene que ir, atendía las clases, aprendía dentro de las limitaciones que él podía tener, atendía a todo. Y vosotros estáis en esta situación, que esta jornada, me imagino, esta conversación conmigo, pues el fin último es que digáis, pues oye, no es ningún drama el tener un niño con discapacidad, no les podemos aislar, tenemos que tenerlos junto a nosotros, tenemos que hacer una integración verdadera, una integración social auténtica. Y vosotros, que sois buenos chavales, seguro que les vais a querer y le vais a apreciar como a uno más, con las cosas que manías que tenemos de pequeños, que a lo mejor a uno nos llevamos mejor con unos que con otros, pero al final les querremos porque son como vosotros. Así es súper importante, eso sí. ¿Cómo se podría potenciar que personas con distintas capacidades participen en el deporte, más en el deporte? Bueno, pues para nosotros no ha sido difícil, no ha sido difícil. Lo teníamos claro que las actividades por la tarde iban a ir encaminadas a eso. Y yo creo que es un chico bastante coordinado para lo que normalmente pues son los chicos con síndrome de Down. Es bastante coordinado, bastante ágil, bastante fuerte, es resistente, es rápido. O sea que tiene bastantes buenas cualidades. Y diréis, hombre, ¿qué vais a hablar tú de tu hijo? Pues claro, pero sí es verdad que el deporte le ha venido muy bien, como les viene a todo. Y como os decía al principio, los beneficios que el deporte os hace a vosotros, también se lo hace a ellos, el mismo, física y socialmente. Es que no son distintos, son como vosotros. ¿Que juegan mejor o juegan peor? Pues como claro, yo tampoco era rápido, tampoco sabía regatear, tampoco, y he jugado al fútbol. Tenía mis deficiencias. ¿Qué queréis? ¿Que yo jugaba perfecto? ¿Qué va? Era muy malo, pero llegué a jugar en el Madrid 11 años. Y todo el mundo, aunque no seas muy bueno, es importante que hagan deporte. Y es más, yo os diría, mira, hay dos cosas principales en la vida para un chaval, y aprovecho para decíroslo. Uno es la técnica del juego, intentar conocer la técnica del juego. Ya no digo las reglas, la técnica. Si tú juegas al fútbol, chicos o chicas, podéis haciendo el balón, y con el balón, ¿cómo se coge amistad? Pues
pues con uno contra uno, contra una pared y poco a poco dominando la pelota cada día. Y eso es lo más importante, la técnica y luego, amigo, paralelamente a eso, pero tan importante o más que la técnica, son los comportamientos. Y los comportamientos se tienen que tener buenos, de buen corazón, de buenos chavales, de ser amigos, de tener amistad con todo el mundo. Y eso es la verdad de un niño. Porque a un niño tú no le puedes decir, es que vais a llegar a ser, a ver si sois jugadores de fútbol. Pues no. Pues a lo mejor hay que ser realista y decirles, no vais a ser jugadores de fútbol, pero debéis de tener sueños. Y el sueño vuestro, de los que quieren ser jugadores de fútbol, puede ser que se cumpla, pero en la mayoría de los casos no se va a cumplir. Pero sí que sí, debéis de tener un sueño importante, que es ser buenos chavales. Eso es intentar ser felices, que son las dos cosas más importantes. Buenos chavales y felices. ¿Por qué son importantes las entidades? Las entidades, no sé a qué te refieres, me imagino que te referirás a organizaciones de ONGs, asociaciones que se dedican para capas más vulnerables de la sociedad, para aquellos que tienen más necesidades, pues son importantísimas, claro, eso tenemos que tener siempre presente y ojalá tengan poco trabajo, porque eso sería que estaba todo más ordenado y más equilibrado y que la gente no tuviera carencia de comida, pero afortunadamente nosotros estamos en un país que hay muy buenas organizaciones de ayuda a los demás y que espero que nadie lo pase mal. Ni emigrantes ni no emigrantes, que vengan de fuera, que lleven 2 días o que lleven 25. La gente tiene que tener unos derechos humanos y eso se lo tenemos que proporcionar todo lo que podamos. ¿Qué mensaje nos transmitiría para entender la importancia de una inclusión real? Bueno, yo creo que ya os lo he dicho, poco más o menos la inclusión en nuestro caso. Mirar, también es verdad que hay algunos asuntos de una discapacidad muy severa. Cuando digo muy severa, es muy severa, pero todos yo creo que aprenden más cerca de vosotros de los que no tenéis ninguna discapacidad y aprenden más al lado vuestro. Y eso es vital. Y de lo que se trata, yo creo que es desde esa inclusión hacer unos chavales con una mejor formación. Y eso todos o casi todos lo pueden hacer. ¿Qué significa que la discapacidad tiene relación con el acceso al entorno? No sé lo que me quieres decir, si te sirve, si entiendo que el entorno debe de ser que aquellos discapacitados motrices o físicos que les ponen todas las barreras para mandar por las calles, pues que no deben de existir, evidentemente. Claro, vosotros pertenecéis a Castilla-La Mancha, ¿verdad? Castilla-La Mancha. Y en Castilla-La Mancha, en Cuenca, tengo un amigo que es el presidente de una organización de discapacitados físicos, que es un luchador contra las barreras, para que se le pongan las cosas cada día mejor en el acceso cuando van al banco, o cuando van por la calle paseando, o cuando van a comprar, o cuando van a ver un amigo. Quiero decirte que deben de las autoridades, y afortunadamente yo creo que también hay una mayor sensibilidad en todos los sitios cada día, las autoridades, en fin, ayuntamientos, cada día lo hacen mejor para que no haya barreras para nadie. No sé si te he contestado exactamente a la pregunta o querías Sí, otra cosa. iba enfocado por ahí en cuanto al entorno, a las barreras que se encuentran. Claro. ¿Ha tenido muchas dificultades en su día a día? Álvaro, pues como todos, ha tenido las dificultades que esto no es una lucha o una carrera, que no es una línea continua que siempre va al mismo ritmo, sino que hay altibajos, como nosotros que ganamos y perdemos, ganas, pierdes y hay que reponerse, hay que esforzarse y hay que saber que no es una línea recta siempre, que hay momentos de dificultad y que hay que superarlo. Pues él, como todos, igual. Él es consciente de que algunas cosas a lo mejor no tiene, pero también nos da muchas veces
cosas de vida, o sea, nos da lecciones de vida, de su comportamiento en todo, y además con una memoria estupenda y, en fin, no, al contrario, nos da muchas veces y no hemos pasado mal rato, no, malos ratos, ¿eh? Lo que sí le hemos concienciado que la vida no es fácil, sino que hay dificultades. Pues vamos, para mí la entrevista genial y muy didáctica, que si era la idea, desde luego que creo que ha sido muy didáctica. No sé si quieres aportar algo más. Nosotros ya las preguntas que tenían los niños y las niñas ya eran todas. No sé si nos quieres aportar algo más. Pues nada, daros un beso a todos, un abrazo muy fuerte para todos, que seáis, como os digo, buenos chavales y que seáis muy felices. Y que en los distintos ámbitos donde os movéis, el familiar, escolar, en el deportivo o o el día de mañana en el laboral, pues que lo hagáis siempre desde el máximo cariño y que os deis cuenta que los referentes que tenéis en vuestra casa con vuestros padres, con los profesores, con los entrenadores deportivos, deben de ser unos referentes que son unos referentes buenísimos porque no quieren otra cosa que el bien vuestro. Es que no quieren, son tan desprendidos, no tienen ningún interés, no son egoístas, al contrario, tienen un interés solo para que seáis mejores chavales cada día. Y por tanto eso lo tenéis que llevar metido aquí. Cuando el profesor me dice por algo, cuando mi padre me dice algo, cuando mi madre es porque quieren lo mejor para nosotros, que seamos buenos chavales, buenos y felices. Pues nada, antes de despedirnos, solamente dar las gracias a todo el profesorado, a las tutoras por el gran trabajo que están haciendo esta semana para trabajar con los alumnos, darte las gracias a ti por concedernos esta entrevista que creemos que es súper importante para dar visibilidad, que es lo más importante. Y nada, solamente una cosilla, porque tenemos como si dijésemos, una tarjeta para consumir en el pequeño comercio del pueblo, para que el pueblo no se muera, y hacemos un poquillo de publicidad, con lo cual recordar a la gente de Santa Cruz que consuma, aparte de por internet, que lo hace la gente, en el pequeño comercio, que el pueblo no se muera, en tienda de informática Aldavero, Publicidad del Valle, Joyería de Gracia, Chacha Sport, Sonido Pro Sound y librería y papelería de Matute, donde tienen descuentos por consumir, por pertenecer al cole. Lo he dicho, Vicente, te vamos a dar un fuerte aplauso por clases que te van a ir dando. Venga, chicos, vamos a un fuerte aplauso para despedirnos. Bueno, adiós a todos, un abrazo muy fuerte, ¿vale? Adiós.